dey ask question. You wan collect? Come on, drop that handkerchief. You dey mad? You dey mad? You wan knack Lady Rhino slap? You say be cultist. Where you laugh from? Na my mama laughing. Ah, you dey whine us, see? Abeg, make we obtain and comot everything wey dey body sharp sharp. Who be all this one? Who you wan obtain? Okay, okay. Una think I dey fear this gun wey una carry? Hey, na me be the Kesari. I don kill many many people. I no dey fear all this one. Now I tell you, who be all this one? Yeah. Who dey that? Who dey that? Who dey that? Hey, come on. Ageli dem. SS and SO thief for one gada gada wo. Na the OT be that o. No be una wey we come fight. Na that manchi wey jazz una unit. Make una jazz that manchi out now, give us make we December from here. Why we go release the manchi give you? That man pull wetin dey, wetin no belong to am, and how e be like that, we will need that same thing wey e hold. You understand me? Wetin you obtain? Uh-uh. Banis dem. You see that manchi? That manchi obtain kapa wey get BTC wallet wey worth over 15 BTC. That manchi achieve am from one of our nigga for the hood, Tuama. He achieve am pianti. What is our share? Wetin una go give us? Ah, e don reach like that? Okay, no one na true. I wey see you go collect too. We go cut 3 BTC give una if una give us that manchi. Sharply, abeg. Street no dey run street o. Shey una dey feel me? Yes. We no dey cap wetin we no fit act. Boss well, we dey act o. You dey hear me so? Normal. I hope say una dey confirm the ododo. Jason, Jason, na go find am. That's amount. Na how many legs this man get now? Man get plenty. Carry, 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 carry four wise men like this, they run, run, wetin no good. Omo, that guy don full o. Yeah! He say? He don full. Ah! Fuck Asibe. We need to find this manchi. We need to find am. Make mad dog no first see am. Mad dog? And I sabi mad dog. Na because of mad dog we dey these trenches now. We dey owe am. Wetin dey happen here now? Eh? Who use one one leg discharge from here? Na make we dey move. Haba, chillax. Chillax. Ha. See, na street all of us dey o. Make we put heads together, rax that manchi, collect the kapa. See, we go run this shit together. We sabi every nook and cranny for this hood. Na we get am. How e be like this, eh? Eh? They say too much capping no dey full basket. Person no dey get breast go suck purse. How the matter be like this, we go put heads together. And any manchi wey try to be Judas inside, my groundnut go get serial number for him body pan dem. You understand? How e be like this, OT na OT o. But who lose guard, we collect woto woto. Ah, bro, let's go. Gbó aṣọ yóò, àrìndìgbò aṣọ yóò, àrìndìgbò aṣọ yóò. Oh. Knack time, knack time, knack time. You know, I dey happy today. This time to go and knack. So let's go inside, go and knack. Babes, you know I like to dance. Calm down now. Let's dance with you. Who dey follow you dey play? Can't you say you wan knack? You dey say you wan dance. You wan collect? You wan collect woto woto? Hey, come on! Yeah! Just Vanessa, December. Okay, okay. I call you make Curtis come knack, make I come enjoy, but you set me up. You dey wan dey form impossible mission. I go catch you for street. Go collect another one. What? The Jones. Abobi, you don confirm the ododo, wetin e mean to collect, abi? Come, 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 wait, wait, wait. I dey cap. Pour me well, pour me. Come. Wait, Jones. Okay, knack me the legit. Ngwa ngwa. Cap me. Wey Igbokide dey cap am. Abobi, wetin you dey follow me dey yarn now? Which one be cap I dey now? Yes! The kappa wey you achieve. Okay, okay, you mean the phone wey I achieve? Ah, ah, that one thing original. That one don trabaye na. I don sell am. Yeah! Hey! Why una dey shout? Ah, okay, hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Praise the Lord. Which merchandise come and give? Na me! Who be this one? Just say you wear suit. Say dem tell you say na wedding dem dey do for here na, abi you miss suit? Just dey match. You fit even fight? Say na to dey wear suit. Today, no be to fight. Today, na Revelation Day. Wey we dey call Judgment Day. No be the phone wey I dey find be this. Whoever tell me say e find this phone for this kaba? Nobody. Okay, be like say na family meeting. So, let me go out. I wan go shop. Yay! Last, last, this game na your own. Boss, na the phone be this. Sorry for the inconvenience. Wetin dey happen for here now? Mad Dog, wetin dey happen now? Wetin dey sup for here now? Mad Dog, wetin you dey display for here? Oh, you dey act film, abi? Oh, Mad Dog, tell me wetin dey happen. Wetin dey happen for here now? No, keep quiet. Small pikin for street. You say you carry for back dey waka. Abi you see your Mad Dog that cack for here so? Small pikin for street. When you enter street? No problem. E so clear for all of una eye. I feel like I cry for everybody wey dey here. But this is not time to cry. I only feel like laughing. I no competition! I no competition! Come on, here now. You no go shut up? Who dey follow this one dey talk? Una no know who get street? You wise pass street? Una wan lose that street? Una no know say na we. Na me get the street. All of una suppose collect woto woto. This mission wey I wan send una so, na very simple mission. The only thing wey I need to do na to get the phone and bring am come back to me straight up. I no wan hear any fuck up. I no wan hear say una lose guard. Una dey hear me so? No. Una discharge. Boss, I don send them the message, and I get the message go run am for us. Do you trust them? Boss, you know say normally for the streets, I don't trust nobody. But I fit give them 50-50. I'm not okay with that. Mo put our eye for ground then. Observe this boss. Normally. And something dey pass for here now. Eh? Make una tell me why we go give Mad Dog this kapa. 15 BTC. If you meet as Longi now, the Monica brand the Longi, eh? You know how much one BTC? Over 12 point something meters. Ngwa times am into 15. Eh? Wey you, our people say, na when person open him eye or wake up from sleep, na that time be him own money, no. Who go merchandise this thing na? Ah boy, I don reason am. Talk dey inside this your talking drum. Nothing anybody wan tell me, eh? talk dey your talking drum. Aba, where you? Come on, me akpogide for your backyard. We be slave to Mad Dog, eh? We be slave to Mad Dog. And me, I don reason am. I don bring am uche. Na for we to get our freedom. And this our freedom, e dey for that kappa. Where you? We go merchandise the kappa. Na what on you? Wake up o. Collect your money. Where you? Who wan merchandise this kappa give? Odogwu Kpogide there na. Even if he no dey, Odogwu must know who know who know who go fit buy this kappa. Legit. Odogwu, na how e be like this, eh? Me and my manchis dem, we don reach agreement o, say na you go merchandise that kappa give. We go cap Mad Dog say the mission fail. On how the sawdust don chillax. Odogwu, we go run am woto woto. Smola, on how you dey go deliver this kappa, eh? Safeguard am with your life. You dey hear me so? I say safeguard am with your life. On how you lose guard, you lose guard your life. You dey hear me? No am. Oya. Cho, cho. Wetin happen? Cho! Abeg, wetin happen? Small laugh, laugh. Wetin dey worry? Laugh, laugh. Cho, cho. I wan follow you reason matter. Laugh, laugh. What is the talk? Abi? Laugh. Wetin happen? Laugh, laugh, laugh. Wetin dey worry you? Smola, where that phone wey dey your hand? I no hold any phone. Eh, you wan dey whine cultist? Come here. Where that phone wey dey your hand? Let's see. You wan dey lie for cultist? Oya. If you lie tell anybody say I collect your phone, you go collect another one. Sure, una don see as the matter take play. This cult, me get am. The colour wey una dey fly, na me create am. Una no fit win me. I dey talk now, una dey talk anyhow, una dey say una wan be champion. How una wan take be champion? For where the owner dey? E no fit possible na. And una, I send una, make una go rip those politicians wey dey corrupt this country. Una go rip them finish, carry money go enjoy japa. The remaining money una go use am go join cult. Una suppose collect. And una go collect, una go collect woto woto. I go kpai una today. Una father. Your father for there. Eh? Wetin come kpai na? You kpai all of us for here. I ask you now. You mad? Na today all of us go collect our freedom. Boss! You know say normally, me sef don try for the streets. Eh? And me sef want my freedom now. And the only way to my freedom right now, eh? Na that phone wey dey your hand. You gats unleash am for me to get my freedom. This life, no lose guard. As you dey watch this video, try to subscribe for my YouTube channel before you put am for your body. Woto woto. Cultist dey do comedy, you no wan subscribe, abi? You wan collect? I feel like cry for you. Gege.